Khanganing hina seihā sāsa. Tharkhamatheng, tharkhamatheng, tharkhamatheng Vare. Morei kaphunga, nawui naongarā, nawui mangāli kazip haira. Kurusei thiwui vao khamalan akhon shāda, rāzangranabing katonga nawui tui, zimiksho hi nashungda nganākhavai atam, mirin nali mingailāk eina mikhavai, nawui church puiting eina rākazip haira. Nana yangtālaga ningyāng unglākda leira. Zimiksho hi ithum katongawui ning wuklung mapakrāluila, nali mitheikhavai pangshap khamilu. Wuiya kasui, phasāwui kasui kayākha khalei chiwui einala, Proho, ithum atam hi ngarangtheikhavai pangshap khamilu. Sokhamiya atam khangasāka. Marāzangrarmada khalei katongalila, Proho, nawui leikashi khon chi athumwui wuklunglila kong kashao thāda kashaomilu. Kachichāwui khalei pam einala, Proho, zimiksho hi Talui Church wui Revival Crusade na da phaningda, nali khayāshiserranu. Kachichāwui khalei pam einala zimiksho hiwui aman kasak phaningung ngasakmilu da seihā sāi. Ithum nawui tuila nganāngarumra, khamong shomilu. Jishuwui mingli kapona. Amen. Latluida ngathorwui ringkaphā salam vaomalanda lei. Rāzangkahaiya khararnaosan, shiva shiva, kala ava avā, ngasotnaobing, yaron ngalā katongali Prohowui lukhamashan tāshungdanu. Kakhane zimiksho zatda lei, ringphālāk kahaiya zimiksho ngasākhavai seihā sāsa. Chānsamwui chishatli kahāng, Chānsam lairikli kahāng. Thangkhameina mahomala, theishing kakhuina mangavaomala, shongfa phei kachuichuili, shongzanli ana nganinga. Keinungwui ngavei ngalemli, zangkhavai pamlila ana pangda vāwa. O mibing, ina nathumli kahona, kala iwui khavao hi mi saikoralina da. Verse 1 to 4 chili pākha, chili samphangda lei. Shepshi tuili, "To you, O man, I call," jiti. "To you, O man, I call." Kaho hi nathumlinei, O mikumo, da kahāngda lei. Kaho hi nathumlinei, O mikumo, da kahonei chi. Varivarana mikumo imali kayākha sakta sākhala i matheim. Psalm 139 pākha, ili nana semthang kayākha manoda semmikhala. Ungpai vāpai, achuk akhan pai ngasak, shoikhala khikha malei ngasak. Psalm number 8 li pākha, mikumo ili khi kaphā leihaoda, nana hiyākha ningzangda semkhami khala Varivara, matakhaknai. I nawui mangāli phaningakha khikha makhaninga mikumolāk. Khayonwui khayon, khavātwui khavāt, moreiwui tungli morei ngarorlaga kharinga. Kha ili khi khamathā leihaoda nana hiyākha mikyan zangmi khala? Nawui vang ina khi khamathā sākhavai leikhala, Proho? Ana laa sāda lei di. Nana ili hiyākha mikyan, nali kateokha khannem meinakta, da kaikha version li zang jini chi. Kaikhaliva, kazingraoli khannem meinakta nana semkahaiya mikumo, khipāna da nana khuida hiyākha mikyan zangkhala jiti chi. Arui ithumna Bible li kapā atam chitharan chili, chiwui vang yarui saikorawui mangāli Davidna Proholi sochikatda hānga, O Proho, ishāvā, Israelwui Vare, katang mavaila namangli sochikachingranu, O Proho, reikhamataiya chi nawuina. Sāshap vāshapla tekhamataiya khayuila, kala ngamkhamataiyala nawui sera. Kaja, kazinglila, okathuilila khalei saikora nawui sera. Wungramla, O Proho, nawuina, kala saikorawui tungli akui sāda naming reimataimeithuiya. Kashāngla, khayāla, nawui eina shoksera, nawuili, sorry, saikorali nana khamungana. Sāshap vāshap nawui pāngli leisera. Reikhangasakala, pingkhangasakala napāngli lei. Ara ithumwui Vare, ithumna nali ningshi, kala tekhamatei namingli sochikatli. I kala iwui mibingna nawui mangāli khinida hithāda chikatngairareo chikatshapra khala? Kaja ot saikora nawui eina kashokna, nawui chi ithumna nali milui kajina, kaja nawui mangāli ishāvā ngarā thāda ithumla khuram kazata kathāna. Okathuili ithum mirin hiya amahā kathāna, rungshing kahai khipākha maleimana. O Proho, ithumwui Vare, kathara naming, namingwui vang, kala nawui shim sākhavai ithumwui khalalei kachikat hi nawui eina samkaphangna, kala nawui sera. Khare Chronicle Thotrinchanwui 29wui, 29, 10wui azing chi pākha Davidna yarui katongawui mangāli nganinglaga masot khami te. Varivara, nali i maingatlāk eina mayangleng. Nali ina ngaphalāk eina mangarokrar. Nali i mangasungpai. Nava pangshapa, sāshapa, reikhamataiya, ngamkhamataiya, kazingramla okathuila, chiwui alungli khalei katonga nawui ser, iwui yang khikha malei. Ili nana ringkhangasak, nana ili akhava sākhangasak, khayā kakā katonga nana mi, iwui lan sinā lupā katonga shakei nana ngarumsangmi, iwui raimibingli khayā nana kāngasak, i khikha maning kha ili mavātngasak, Proho nali ningshishihai, nana ili sosomihai, ina nawui vang khi kaphā kha masārar, thālala na ili khamalai malei. Ishāvā ngarā thāda ila okathuili i khi khuirā khala khikha makhuirāmana. Kha nana khami chiwui vang i nali latluida khami ko, jida chi. Nana ili khamiwui vang i nali latluida khami ko, jina chi. Iwui mirin hi ina phaninglaga khuram kazata kathā ko, jida chi. Khuram kazata kathāna, i okathuili maleishonmara. Kha okathuili leilakha, ili nana khayā kakā milāka, kashāng milāka, nana ili tekmatei ngasaklāka. Chieina, i kala iwui mibing Israel, nana ithumli khikha maleikasāwui eina khikhi kasā ngasaklaga, ringkhangasaka mirin chiwui vang ningshi, nali khami ko, jida chi. Nali khamina, jida. Davidwui ningli hi khamathuk dala, hi revival dala. Ya, Varivara, iwui phei mareng, pāng mareng, iwui kuitung yang eina thuilaga phei machi tāshungda, phei mayā tāshungda, i khikha khamasāya mikumo ngasā, kha ili da na ringphāngasak. Nawui sokhami shānda makhui, ili thangkhanida nana horkahaila malei. Ili manolāk eina semkhami chila na, mayonkhami chila na, Psalm 93, kaphā yaokahoma, ili chirkhangasaka, thokhangasaka, yangkashi, yuikashibingwui mangāli kashak kazā ngarānkhami, kaja mayākhangasakapa. Nali khaleiya mi kachivali horkahai makhangavā, khangang kaho khangachee khangachāmda maleikhangasakapa, Proho, na mazangthang, i saikora hi i khikha maningmara ko jida. Ina iram church li marak marakli hāng jina, ina athumli remind. Christian, CHRISTIAN jidala. Christian jidala chi. Christian hili Christ, CHRIST, Christ. Christ kaji hi khuishok haiakha IAN kataidala. IAN hi I am nothing kajina jida. Christian kaji hili Christ khuishok haiakha khikha maleimana, khikha maningmana, khikha mataimana jida chi. I khikha maning chi. Na Khrista nali khuishok thang, na zero tāra. Na zero tāra. Okathuili na ringphākhavai malei. Okathuili na khayā kākhavai malei. Okathuili na pangshap leikhavai malei. Christian kaho Vareshili Khrista minus kasā mibing katonga zero ko. Davidna chi shānkhuidala, ya, Varivara, na iwui eina ngapak thang iva chiro kho, ili makahorhaimilu, revival di chi. Ali revival kharā di chi. Ishi talui mashānkhui do. Khuram ramrei sāngasakta, hiyākha khamathā ram, kathem kashāng khangam kharei leikhangasak, talui ithum khalattana sākakhuina jirala. Proho, kahaka church nana sākhangasak, kahaka khu nana sākhangasak, nana ithumli sosomihai, nana ithumli thangkha leida horkahai malei, nali ningshi kho. Taluinao mashānkhuisi. Ithumli leikashiya ngasotnaobing, ithumwui mirin hi khuram kazat kathāna chi. Ila ishāvā ngarāwui pamli thangkha mathangkha vāhaora kho Proho, chida chi. Davidna kahāng chang, ithumwui thangkha mathangkha ila thuihaora, nala thuihaora. Ithum saikora okathuili maleishonmara. Chieina Varivarana nali ho chi, nali lumashan chi. Sāngda maringki kaji okathuili sāngda maokthuiki kaji nali khamashunga mi sāda ringngasakngai chi. Prohowui sokhami shānkhuilaga ringngasakngai chi. Varivarana nali thangkha eina chomda mamilapai. Kha count his blessing one by one and day by day and month by month and year by year jida chi. Sokhami avāva shānkhuitheilu, laa sādala. Shānkhuisālu avāva eina laa masāmala, na mashānkhui. Nali khavāt maleilākla somi, na shānkakhui mangavā chi. Chiwui vang eina Bible na kahāngva, okathuili church mazanglala, church mazanglala, i okthuipai. Yaokahoma maleilala, Bible mazanglala, Bible matamchitheilala, i ringpai da kaphaningbing mangkhamuna jida. Mangkhamubingbingna jida. Leikashiya shitkasangabing, aja church wui revival crusade sādalei. Church na makatheiya mi kazingramna matheimara kho nali. Hi saklāk eina khuilu. Church na makatheiya makhamachutda mi kazingramna machutkhavai apong maleima kho. Ringrumra, kha Varivarawui mangāli ina na ngapakra. Makahatmana, ngapakra. Okathui hi kānkathui zimiksholi, kahora ramli vākhavai, leikashiya church wui eina, iwui pheikar phokda zatura jida. Laa masāmala chi 45 laa. Nali na pharāthang church na receive sā kho, ishingra. Nali church na record li kapi kho. Proho, iwui church li mi ngarumsangda ningshihaira, kha theimilu da seihā sā kho. Na thithang, yaokahomana, cho ngapakhuisei, kazingramli samphangnaosei da seihā sāsangmi kho. Nali phung kachifa sāthang, laa sāda ithum okathui eina ngapakthang, katang makhavai ramli vākhavai pheikar phokda zatura church wui eina jida. Church na makacheo katonga kazingram mavāmara kho. Church wui akhon makhanganābing katonga kazingramna nawui akhon manganāmara kho. Aja chiwui vang eina church na nali kahoda. Sākā kahaiya church hi, building hi khipāwui, Taluiwui da. Varivarana lumashanda sākā khami da. Hi Taluiwui yāngna, kha Varivarawui lan da. Varivarana awui church semkā khangasak da. Hiwui shichinda khaleiya thongthang katonga hi Prohowui thongthang da. Prohowui church li rāpamkhavai nali mathālāk kahaiya bench semsang khami da chi. Varivarawui church hi Taluiwui vangna, hi Taluiwui vang kho. Varivarana Taluili leishi. Taluinao khipākhalikha Varivarana awui wungramli makazang masāngasakngai. Peter wui kathumwui, Second Peter kathumwui chikoli hāngda. Proho rāra da hānglaga marālāk chi. Kha Bible chili kahāng, nali lumashanna. Nali ngatangkhuingai haoda nali khangaraina jida chi. Nali Varivara lumashan chi. Nali shimān kahaiya yao, makazata yao masāngasakngai chi. Nali chiwui vang eina atam kachida nali khangaraina jida, okathuili khangarai. Kha Varivara nali mangaraishonmara. Khamong shungkahai atam rāra kho. Chieina achila Revival Crusade, Talui Church, nawui church mathuk ngasakmilu da tuikui hi rinlaga, ithum katongali Taluinao, ashangva ahupva Prohowui mangāli katonga ringkaphā shim chili mai ngareivālaga, Prohowui sokhami shānkhui theida, kharinga mirin ngasākhavai ithumli aja church na hoda khalei ti chi. Arui ngathor rāzanghaida khaleiya katonga i ringphānai, yaokahoma akha sāda i ringphānai. Kha Talui chiwui member himang maraola? Jishuna pharei kakazā tharāli raimi, ringphāna haida, phei khanglaga chakvai sālaga thuihao. Jihudi makhaning, Jihudi makhaninga mi akha zangsāda, phaninglaga machuklaga, katonga awui phasā pharei ngaphar kok eina leikasā, ngakokser haida, nganuichon kahaiya asā shonda, khangachāwui asā khungli ana yang, mayar yanglaga, ya Jishu, i nali sakta makhuisā, nana sākhami vākhami i maphaningsā, na ili sāmilāk haira jo. Mishanli makazanga Gentile nao khangasā ilila nana lumashanmilāk haira. Ana unglaga, Jishuwui mangāli unghamsanglaga, amei, ningshilāk haira da hāngda. Jishuna phālāk haira. Kha chiko chi kali vāhao da ngahānda. Chiko chi kali vāhao jida chi. Taluili mangathing marao. Aja aping i preigahar kala nao phangāda lei. Ili Varivarana aping phālāk haira, kha nawui nao phangā kali vāhaoda mangathing marao. Ina hikathā, thāda Vareshiwui shongza mirin khanaowa iwui last speech li i matuikhavai ngarānda lei. Chili chungmeida matuinaora. Jishu eina tangda ngathingda. Ina machut kahaiya, ina somi kahaiya, matakhak kahai sāmi kahaiya, na mangla, jihaoda chi. Ningai malāk eina Jishuna ngahānda. Chiko chi kali vāhao jida chi. Jishuna nawui eina khikha expect masāmana. Amei, ningshilāk haira. Tui chi ningchāng chi. Nali kahao chi. Na mahānglāk chi. Sāmimanla mathei chi. Nali phasā khamathā mi, ningthem mi, shimpam luipam mathālāk eina mi chi. Mashānkhui chi. Thangkhanida ningshihaira ko da mahāng chi. Varivara mapenmarao. Aja nali chiwui vang kahoda. Chieina hili hoda khalei leikashi ishi ngarā, ina phaninglaga, ya chonthang Imphal tai. Iwui check up khalei haida i Imphal tāshi. Hospital li pamda leilaga, chiwui staff akhana, doctor chili, "As doctor, ꯉꯁꯤ ꯄꯥꯎꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯉꯔꯥꯡ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯉꯁꯤ accident ꯊꯣꯛꯄꯗ ꯁꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅꯦ꯫ Tarik 16 achonthang, 16 li shakzā chi. Laga 17 thang hi, ot vārada khavā chili, gari kateonao eina two wheeler eina kazatli, khunokwakna rāthomlaga thikahai. 16 li shakzā chi, laga 17 thang ngathor thikahai." Maningngai mamrao. Ina phaninglaga, laga ina 17 thang chi paper li, Shangaili pa yangkaja, chili zangsā chi. Mi akha chithāda shongfali accident shoklaga thihaowa da zangsā chi. Leikashi ishi ngarā, mirin mahāngrarmakho. Iwui associate pastor Wungpam Khamrang hoi, awui ngasotnao akha aming malaihaira. Athum college li tamngarum chi South India li, laga lairik chi katamkhuilaga America li, athum hi doctorate wui vang shoktamra da shokkahai. Laga ishi associate pastor hi nao khani lei, arui mipā chila nao khani lei chi. Laga family khuiphungchuplaga achakum shokkahai. Laga shokpamlaga ajawui COVID-19 achonthang October last part li thikahai. Lairik vātamra da vālaga America li vāthikahai. Laga COVID sāsā chi. Laga COVID nida thihaida India li makhuiungpaimara jihaowa. Chieina apreiva chi, apreiva china thāda Hospital li pamlaga, apreiva china, Varivara, thāda i gahar theira thālala aruila nawui miracle, nawui matakhak kahai chi aruila i ngaraida lei, ngaraida ningchotnaida chang. Chaplala chāra matā chi, America li. Varivarawui vang shutamra da khavā COVID-19 na vāthikahai. Laga India li makhuiungpaithu chi. Aya chon kho, masāngrang kho. Iramnao Ramchan hoda, Japan ngalākhui jina chi apreivali Yoshiko hoi. Achonthang theira da chi. A hi Teinemwui, Ashachonwui apreiva Ameichan hoda agri wui thāda kahak sālaga, arui farm kahak sālaga Teinemli akha leidala. Chili kapamda chi, maknao ni kasāda chi. Kha phasāli teomeikha maringkaphā leihaida treatment wui vang Japan kāhai. Laga achonthang thihao. Laga online eina service sā chi, online eina chang. Laga ithumla iramli pamlaga chili participate sā china. Apreivali ana kahāng, last hour li, ara masāpaimara, awui kazāt hi thāda, amathin amalungwui, akhorokwui kazāt sāhaida, kazāt khikhala matheimana, thāda athumna kahāngva, kazāt kazā kahai mibing hi khangachāna masāngluimana, kala khalei vāshunglaga ningshimānhaora, tuila mahāngluimara. China aja hithāda mathingda leilaga atamli, sāpaiakha hāngki kaji, seihā sāngarumki katonga hānghaolu. Maningchungluilu, na gahar atam masāngmara, jihaowa jida chi. Thāda doctor shimli khuishoklaga, shimli ringphālāk eina ithum unghaoki, shimli ungpamhaoki ji. Ara ali makhāngluipaimara. Ara ava pungwui atam, apungwui tui mana thihaora, ji jida. Hospital wui eina makhuishokngasakthu ji. Covid va maningmana. Chieina agaharnala kahāng. Agaharna hāngi ji, Yoshiko hoida awui apreivali chang, mayarnao khani ngalānao akha dalei. Kharar serhaira. Yaron ngalā phāserhaira. Ipreiva ana kahāng, apreivana kahāng, kathi service li kahāng chang, "I may be a bad man. I may be a bad man, but I tried to be a good husband. I love you. We will meet again in heaven. I will be there waiting for you." Ji jida. Ana chihānglaga ala chapda leida chi. Ipreiva, i hi makhamathā mi, thāda makaphā mi sāsālapai kho, kha i kashap eina da ringrā kahai hili, kaphā aprei, sorry, kaphā agahar sākhavai i try sā kho, i nali leishilāka. Avui eina avāla thihaira. Ishāvui eina ishāvāli vāngyur pamhaoki, laga i ngaraisāki rārāsālu, ji jida. Apreiva chi yang eina chapda leida. Online service li chang. Chieina ana ali, ina ali ngavamkhui, Ameichan, Ameichan jiva, Ameichan, na hi iwui vang phāmeikap kaja, you are the hero of my life, and you are the best husband on this earth. I love you. Ana hug sākhui jida. Okathui hili na kathā agahara i matheilākrang, Ameichan. Kachangkhatna hi kakashunga agahara lāka, i nali leishi. Ngapākhaora, kha samphanglāksa, da ina ali ngavamkhui jida chi. Service la chihānglaga chapda leida. Mangapākranrang, i tholālāk. Thihao. Bible li kahāng. Hāshokmi Bible li kahāng. Chishat chili chang. Chiko azing chili kahāng. Maphākakhuiya, kathi kharing maphākakhuiya thot atam hili, na preivali, na gaharali, leishilāk eina okthuirumlu, jida chi. Nana sāki kachi katonga yang eina sālu. Bible li kahāngva, nana vāki kaji kazeiram chili, kazeiram chili, ot kasā mangavāluimara kho, sāman mangatānluimara kho, okathuili ringrumlu, jida chi. Kazingramli ringrumluimaraola, okathui hili, prei gahar ngasālaga, shimkhur ngasālaga, ningyāng unglāk eina makharingabing, nawui mirinli ningngaimara. na thithang, nawui khanaowa service sātang, ya, ipreiva, i chithāda maringsāsi kaji chong phānāra. I chithāda maokthuisāsi kaji phānāra. Chieina Bible li, sorry, Bible li, laa, iram Ameiwan, Amei Ningwan, iramwui choir director sākasā, ana laa kapte. Kakhanang sikafu samphangra da iningli maphaningsāma. Okathuiwui lumkhalaoli phāda morei lungli shongfa mathuihao. Thangkhawui vang okathuili kharā, Prohowui vang pheipāng khanangda, kaphā ot akhala masāhaisā, Proholi samphangthang khi hāngra, awui laa kho. Thuikahaiya mirin zingkum phaningda atamla katharan thuihao. Phaningkhuithang atam thuihairasai, ara i mirin khi sāvaira. Proho huimilu, narao iwui seihā kasā. Khuimilu, i maphungrarthura, na ngalemli rāli, sonthuimilu Proho, aja iwui kachot. Awui da laa kapte. Atam leifuiya, leifuiya, sāpaiya, sāpaiya. I kaphā ot sānaora, Proholi chikatnaora, i khokharum vānaora, i Bible pānaora, i khokharum laa sānaora, seihā sānaora da kaphaninga mi i. Kashuirak thuihao. Phaningkhuithang iwui atam thuihairasai. Proholi khichan hāngra do, chiti shi. Nali atam makhami maningmakho, nana makasā kho. Ameiwanna laa hi kapte. Awui mirinla thaklāk eina thuihao. Ina phaninglaga ana awui mirin, a hi teomeikha awukwui pera leihaida, Maiphonwui pera leihaida a hi, thāda khananglala kazālala laa kaplaga, a hi Vareshi laa shākha kap iji, shākha. Laa shākha kap iji, chiwui ngachaili hi akhanawa. Ana phaning, i yāng lei, i pangshap lei, sāpaifura, sāfura da phaninga, kha atam maleithura. I sāngaishon ningli trak phaning, kha iwui yāng kānhaira, atam maleithura, chiti shi. Awui seihā kasā laa ana kakapte. Leikashiya shitkasangabing, okathuili ringshonra machilu. Nawui atam rārasāra. Ya, ningai khama chong kaji atam rāra kho. Chieina aja ithumli, nali ningai khama kaho mirin nali maringngasakngailāk. Abing ili, Reverend Mingyaoli, Varivarana maikashi mirin maringngasakngailāk. Hi Proho khangarān maningmana. Hi Proho kaphaning maninglākmana. Naliva atam kachida khamathuka mirinli ringngasak khangaiya mirin chi Varivarawui ningkachāngna. Vareshi ithumbing hili Jishu Khristana tamkachithei hi matailāk eina seven characteristic of Christian life da hāngde, seven characteristic. Vareshi kahowui mirin hi khamataiya shini lei chi Jishuna kahāng. Bible li tamkachithei, china kahāng, "Love your God," jide. Nawui Vareli leishilu jide. Nawui ning, yāng, tongtingda Vareli leishilu jide. Vareli leishilu. Na mapākrāpaimara kho. Vareli love God, love your God ji kho. Chieina nawui Vareli, nawui ning, yāng, pangshap katonga thāda Varivarali na leishira kho da hāng. Kakhaneli, "Love your neighbor as yourself," jide. Na khalatta leikashi thāda na khongnainaoli leishira kho cho jide. Na khalatta leikashi thāda na khongnainaoli leishira kho ji hi Jishuwui teaching de. Bible wui teaching de chi. Vareshi ithumwui kharing kharak de chi. Chieina kakathumali, "Forgive others who have wronged you," jide. Nali khangui khalāng sākahai mibingli khapheomilu jide. Khapheomilu. Pheomilu, pheomitheilu, chumitheilu, ya, chimitheilu jide chi. Kakathum chang. Khamateli, "Love your enemies." Kasak kalak. Kasak kalak. Old Testament li, phekta kapheka, phekta vākaphelu. Mik akha kachokka, mik akha vākachoklu. Phei akha sātekakha, phei akha, pāng akha, pāng akha. Athu thang sangrokki chi, masāpaimara kho, jihaoda chi. Jishuna, nawui yangkasheli leishinu. Nana hithāda nawui i phohon arui khani kathum sangphoda lei chang. Nawui coat pokha hila miao, laga sweater hila miao. Nana sikrunu alumngasak. Nawui zātrom pokha ngayar khami nawui zātrom chi ali miao. Kasak. Nali yangshi khavai, nali pheiphatta khaleiya, nali mashatta khaleiya, kachorshida khaleibingli, ya, ivānao, i nali leishisa. Nali mai phekda kapheli nei hivākna nei da chu khamipa. Kasak. Kha Jishuna hānghaoda, leishilu. Khamateli, kaphangāli, ask God for forgiveness of your sin, jida. Na morei sāchingda lei, chieina ya Varivara pheomilu da thangkachida Prohowui mangāli pheomi khavai polu, jida. Vareshibing. Kaphangāli, Jishu hi Messiah na. Jishu hi Khristana da theikhavai, ali Jishuli yangchinglu, jida chi. Jishuli yangchinglu. A Messiah kho. Morei pheomi khavaiwui pangshap ali lei kho, amangli Varivarana ali pangshap mihaira kho chi. Okathui khipākhali mamim kho, ali yanglu, jida chi. Second, lastly, repentance of sin, jida. Atam kachida morei ning ngatei khangai leilu, jida chi. Kasārakhala machilākalu, morei ning ngatei khavai ning leichinglu, jida. Lastly, do not be hypocrites, jina chi. Sākakhaning Vareshi masālāk. Vareshi acham. Sākakhaning masālākalu. Aya, 2 Timothy wui chapter 3 verse 5 li hāngdala, akoli phālāklaga, aga alungli akachanga maleisā chi masālu, jida chi. Phākakhaning mirin chi maringpaimara, jida chi. Chiwui vang eina, arui atam hilila, ithum katongli angayāla ina teomeikha hāngngai, ina latluida, ithum aja revival da, thāda hāngda khalei, revival da, church wui lungli khamathuk khuirā khavai da, sāda khalei, khiwui vangla khala hi, jida chi. Ithum revival hi khiwui vang eina ithumli darkar sālāk haokhala chong da kahāng hāngakha, maram shini lei chi. Ina shulāk eina hāngda. When brotherly love is lacking, jida. When brotherly love is lacking. Ithumwui alungli, chinaongarāwui leishat hi suitākahai atam chitharanli, i revival darkar sāhaira da phaninglu, jida. Ithumwui alungli chinaongarāwui leishat hi suitākahai atam chitharan chili, na phaningunglu, jida chi. Kakhaneli, when there are divisions and fighting in the church, da hāngda. Ithum church khalou talui lungli khangakai, ngakai khangarok, nganang khangachai, ngamu khangachai leikahai atam chitharanli, ya revival darkar sāhaira da phaninglu, ji. Aja ithumwui Tangkhul Church, Baptist Vareshiwui mirin chapta ringda khalei. Aja aya ina kahāng, Taluina sāda khalei i appreciate sāi da chiwui vang. Atam rai. Ithum aja chili ringda lei. Kakathumali, when the church acts like the world. Ithumwui church hi okathuiwui leingaphuli khaleiya longnao thāda thuikahai atam chitharanli, zatkahai atam chitharanli, na phaningunglu, yo, okathuili ngarumlaga thuikahai atam chitharan chili revival darkar sāhaira da khuilu, jida. Okathuiwui hili ngarumlaga zatkahai atam chitharan chili, ithumli revival rākhavai polu, jida. Khamatheli, when people have no longer reverence for God's name, da. Varivarali khangachee, Varivarawui aming, thāda aming, Varivara. Old Testament wui atamli athumna Varivara da aming mahānglengthu chieina athumna vowel makazangda chang, vowel makazangda Yahweh da shikachinda lei chi. Elohim da shikachinda lei chi. China athumna Varivara da kahāng chi hakna haida ngachee haowa chi. Mahānglengthui chi, aruihon atam. Chithāda Varivarali khayākashi khangachee suitā kahai atam tharan chili, ya, revival darkar sāhaira da khuilu chida chi. Next li yangakha, ithumli pukhangapa confusion. When confusion is controlling over the church, da chang. Ithumwui church wui lungli thāda pukhangapa khon kazā rākahai atam tharan chili, Varivarali ngahānlu, mathingrik kahai shongfa kathei chi Proho kho chida chi. Second, lastly, when the wicked triumph over the church da. Kaphā sākhangaiya mibingliva, makaphā sākhangai mibingna chungkahai atam tharan chili, phaninglu, revival darkar sāhaora chida chi. Khanaowali, when the lost are unaware of their committing sins, da hāngda. Thāda i hi shimānhaira dala, shimānhaira dala chi. China shimānkahaiya i hi shimānhaira da matheithui chi i hi. Shimānhaira, na shimānhai dala chi. Kha thālala i shimānhaira da makathei atam tharan chili revival polu. Chānjam sāda shuikhangaruiya nao shimānhao, i shimānhaira da mathei chi. Zatkhangai zat, lastly, as, i shimānhaira mu, mathuklaga avāvawui shimli ungra da ungda revival rā chi. Chithāda ithumli, hithāda kharā atam tharan chili, phaninglu, machuklu, na revival darkar sāhaira. Revival hi khipāwui, nawui. Revival hi khipāwui, Taluiwui. Revival hi khipāwui, Varivarawui. Tangkhul Vareshibingwui da hāngda. China Varivarana aja nali mashimān ngasak khavaiwui vang eina athang Chānsamwui lairikli chishatli kahāng. Thangkhameina mahomala, theishing kakhuina mangavaomala, shongfa kachuichui, shongzan shongzanli nganinglaga, shongpakli nganinglaga, shongreili shongrāli nganinglaga mahomala. Nali hoshon, hoda khalei hi, he mikumo nalinei, Varivarana kaho kaji hi, kazingraoli maning chi, chipili maning chi, kazingraoliva Varivarana shichin chi, kha nali ho chi. Peterwui lairikli pākha, Varivarana mikumoli chān khangazek hi, ithumna manglāwui chān khangazek da ngavādala, Varivarana mibingli chān khangazek hi, kazingrao eina tangda, mikumoli Varivarana khi tui hāngkhala tongda nganāngai jida. Nali Varivarana chān khangazek hi kazingraola shāngai jida. Peterwui lairikli kapihaida lei kho, Varivarana nali chān sā chi, nali chān ngazek chi. Kazingraoliva lala kaso chi, shichin chi. Okathui hi semda khalei katonga hi mikumowui vang kasemna. Awui sakrin khuida kasem hi mikumo mang kho. Varivarana Timothywui lairikli pākha, mikumo eina Varivarawui angachaili mediator hoda alungli zangninglaga ot sāmikhavai akhava akhalei chili Jishu hoi jida. Jishuna salvation khuirākhavai ot sāda khalei hi, Calvary wui cross tungli thikhami hi, ana tamchithei kahai katonga hi, chipeewui vang maning, kazingraowui vangla maningmana. Mikumowui vang da. Jishuna okathuili thikhami hi, kazingraowui ringphāmeikap kaja, thingnam thingnam khana, thingnam thingnam khana, ali, "Hallelujah, praise God, hallelujah to the Lamb of God," da, ali, thāda katang makhavaiya wungnao chili tekhamatei ngasāranu, blessings and honors da jong. Thāda khayākakā wungrei sāri khangavai chiwui ngasāranu khokharum hi Jishuli da. Jishuli khokharum da. Laga Jishuna, Jishuli Varivarana awui naomayarali, mikumoli leishina haida, khayākāmeikap kaja wungpam chi holaga okathuili mikumo sāda rāpharā khangasak da, nawui vang da chi. Kazingraowui vang maningda. Katonga hi awui naomayara Jishuna sitmahuilaga, ali kashongranglaga, ali tātor kahai mihaili, raohaili da kaphaninga Jishu hi nawui vang da chi. Ithumwui vang da chi. Mikumowui vang eina Jishuli tekmateimeikap kaja wungpam chi chihokhangasakta chi. Laga si masaimeikap kaja sigui khongsaili rāpharākhangasakta chi. Taluinao, shitkasangabing, ithum chi maphaningungkhala chang. Jishuna ithumwui vang leiman kashong runkhavai Jishuna sit mahuimihaida lei, kachot-kachāng phungmihaida lei kaji ithumli, ithumva maphaningkhala chang. Aja nali chi hoda khalei de, phaningunglu da rāhoda khalei de, Taluinaoli. Shitkasanga Taluinaobing hili mathukulu da rāhoda khalei de chi. Ava avābingli, yaron ngalābingli, naongarā katongali, kasār kafu, kharar kachei mateila hoda khalei de chi. Varivarava kaho Varivarana chi. Nali hoching chi. Taluinao hanunglu, hanunglu da hoching chi. Nali ngaraishon chi. Varivarana awui shimli, awui gate li, Taluinao maungser hairakhala chang da kaon sāpam chi. Aja Taluili rāhoda lei kho. Ithum chiwui vang eina, aja atam hili ithum saikorana shunglaga, Prohowui pamli ithum ngahānkakā, tharkā sālāk kahai atam. Ithum Genesis wui 3 wui 9 li atam, morei sākahai atam, ngathum pamda khalei Proho makathei maninglākmana. Kha akhalatta consciousness hoda, ya, meichang, i yonhaira, i nguihaira, Prohowui kahāng manganāthura theikhavai, Adam, where are you? Da rāhoda. Adam, Varivarana makatheiva maning chi. Proho, yonhaira da hāngkhavai, ana leishilāk eina akhon rāho chi. Kala apple lila awui, apple li awui ama Cain na shaothatkā atam chitharanli, Cain, nawui agato apple kali lei da rāhoda chang. Kala Genesis wui 18 wui 9 li pākha Abraham li, nawui apreiva Sarai, Sarah kali lei da rāhoda. Varivara hi kaphā, kala Luke wui, sorry, Mark wui 10:45 li, iva manglā phākhavai kharā kho. Iwui pāngli manglā khipākha marāshimānpaimara kho. Iva 100 li 100 samphangkhavaina. Iva shimānkahaiya yao phākida okathuili kharāna chidala. Nali Varivarana mashimānngasakngai. Aja chiwui vang eina Taluinao ithum katongali, shitkasang ithum katongali, Prohowui shitkasang mirin chi lungli zangkhavai ithumli rākaho kasā atam akhali Henry hoda, King Henry the Fourth hina Alva wui awunga, Alva wui awungali chithāda hāngi chi. Itao, aja ithumli aya chi, ithumli solar eclipse shoka, na ramshonga kathā khalei chi jida chi. Huish! Solar eclipse shoki. Uch, ya matheilāk kho, chi chi. Ana ngahānkakā. "No," replied the Duke of Alva. "I have so much work to do on earth that I have no leisure time to look up to heaven." Ana ngahānkā. Aya solar eclipse shokta, iramshonga tangmang tinghao, naramshonga kathā khala chong. Oi! Okathui hili, kala iwui wungram hili, ot sākhavai chungna leihaida, kazingram atung kapai kakhavai atam ya mangavāmana, chi chi. Ya mathei. "I have no leisure time to look up to heaven." Okathuili ngalangzarna ot sāhaida, kazingram yangkakhavai ya atam mangaphangmana wo, chi chi de. Taluinaola chithāra. Nawui ot ngalangzarna haida kazingram mayangkapha chi. Church marākapha chi. Nawui ot chi ungshungkhavai sāda haida Prohowui sharuk malaiser kahai. Prohona sāmi vāmi kahai count masāpha chi. Atam ngaranglaga Monday chili, Tuesday chili, Wednesday chili, Friday chili, Thursday chili, Friday chili, Saturday chili, nali mi chi. Sunday chila kāngapailuishina. Sunday lila meeting makāphāmara, ya hi lei, hi lei, hi lei, hi lei, meeting makāphā chi. Sunday la Prohowui zimikshola ngapaisi. Nali pung makutta mati misi. Laga ithumwui 10% da Varivarali khami yangakha, seihā kasā Proholi masotkhami devotion hi pung 2 sāran chi, minute akhala pamlaga, table li pamlaga, Bible mapāran, mapākhuirar chi. Atam shimānna. Nawui shimkhur mibing ngasotnaoli hokazemlaga seihā masāphā chi. Family worship makhuiphā chi. Laga nava ngalang chānshon chi. Proho mapenmarao do. Leikashiya Taluiwui shitkasangabing, arui atam hili, ithum saikora chiwui vang eina, ithum seihā sāsa. Ithum mirin maphākakhuiya thot hili kharinga. Nawui mirin katharanra khala da makathei. Leikashiya, angayāla ipao akshā jina. Hiwui eina tālaga ithum pung 7:30 tāpaihai. Pung 7:30 chishat matārangsai tāpaihai. Tāpai khaleolaga phone call lāk rā chi. Ishāwowui naomayara, yaronnaona. Tora changdali pam jina chi. Ishāwo chi. Ishi pāvawui avāwui ama. Torali pam chi, a thihaira, akhama service sāra. Yarui chiwui vang eina, ishi deacon ithum ngazeklaga, yarui hi kupleolaga kathi service zanghaora, Tora changdali zanghaora. I hi kupleoga zathaora. Aja ila, ajava hili ngarumlaga pamra da phaningsāna chi. Mi thihaira. Ishāwo shi naomayara kharara, angayā chi kashuirak eina thihaowa chi. Mirin di chi. Laga arui i Tora changda zangluiki chi. Leikashiya ishi ngarā. Mikumo mirin hi khipāna hi shokra da makathei mirin. Ithum khipākhana hina da mahāngkharara okathuili ringda lei kho. China aja atam hitharan hili, chānsamwui chishat chili hāngda khalei chi yangakha, Proho, O mibing, ina nathumli kahonna. Iwui khavao hi mi saikorawui vangna. Iwui apamli rāserlu, iwui shimli rāserlu, ithum saikora Varivarawui shimli, kazingramli, ithum kazip ngarumkhavai sāra. Ithumna laa sādala 445 chang, 445 li laa sāda. Rākhangaibingli Rākhangaibingli kaho shala, khipālikha mahokheimana, mirin kathar ngaranmihaira, kaho chili nala zang, kaho chili ila zang, ilila zangda hoya, rākhangaibing rāpaira, kaho chili nala zang. Laa sādala kayākha ringphā, ithum laa sāda. Laga na makathei, 493 laa pāyangra. Nali holāka Kaho katonga hi na sharukla zanglāka jida. Aja Taluinao katongali hoda lei. Varivarawui mangāli rāserda kaho akhon nganāda, ithum Proho i hili leili da ngahānkāshap khavai seihā sāsersa. Zimiksho pongdala Prohona ithumli thanmiranu, seihā sāsa. Somi kathā Varivara, ithumli hoching kachi, hokhami, homkhami, kaphā yaokahoma Jishu. Taluili leikashi, Taluiwui manglā khipākha mashimānkhavai ngarānkhami. Taluiwui manglā kachivali lukhamashanna, kashivāma Proho. Tangkhamang shongpongli mazatkhavai hoching kachi. Shongfa khoreili, ngayāla ngashunla, ngatholla ngazinla, khoreilila kaho Varivara. Aja Taluinao shitkasanga katongali nashungda nawui kaho akhon khanganā ngasakmilu. Khashā ngasakmilu. Proho nana vaoda khalei khipā ngatenglaga pamki kaji do. Taluili ning mangateiki kaji shitkasanga mi zangsārala. Proho, nana yangtālaga ningyāng unglāk kahaiya mi kayākha zangsāra do. Nana kapenna shitkasanga mi kayākha zangsāra do. He Varivara, aja ithumli nana Revival Crusade hiwui mangā eina ithum katongali kaho akhon shāngasakda khalei, Proho ngahānkāda khaleibing nawui sokhami samphangra. Kha theithei shāshā kaho shālala mangahānkākābing khangathum ngasakmilu. Proho khangathum ngasakmilu. Athumwui wuklunglila Varivara nawui manglā china ot sāmilu. Yaokahomana thangla hānghai, khipālikha ithum tandi ot maleimakho. Kha Varivara ithum katonga nana leishihaida kahona. Kaho hi mikumoli lāka. Hi kazingraoli maningmana, chipili maningmana, kha mikumoli kaho lāka. Varivarana ithumwui vang kazingram shongfa ngarānkhami, salvation ngarānkhami hi, huikhami ngarānkhami hi, kathem kashāng khangam kharei khayākakā ngarānkhami hi, Proho mikumoli lāka. Na mikumoli leishi, nawui sakrin khuida semkahaiya, nawui pāng eina semkakhuiya mikumo, nali khanem meinakta semkahaiya mikumo, ithum nawui eina mangapākhai khavai khalumashanmilu. Nawui kaho akhon khanganā kala kashā shitkasanga avāva ngasā khavai kasomiranu da Proho Jishu nali kapona, ningshida lei. Aruila ngahun kahaiya session bing katongali na zangmida chingri hairanu, na somilu. Saikora hi Proho Jishu Khristawui ming singda kapona. Amen.